cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëë ruac banɛ kueŋ piny mi banɛ liŋ kiɛ mi banɛ lat. Ɛn mɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ko̱r danɛ tuɔk rɛy wec kä Ethiopia kä Bahir Dar, kiɛ gua̱a̱th ɛn tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ min te Amara kiɛ wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn ko̱r danɛ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kä ti kɔn kɛ gaat tin thɔŋ mi te duel gɔrä kiɛ gɔrkɛ kä university ni tin kɔn te rɛy wec kä Ethiopia. Banɛ lɛr ɛn banɛ liŋ a gɔaa, banɛ wä thi̱n rɛy lɛr mi nan banɛ liŋ kɛ luɔtdɛ. Ɛn mɛn ca lat rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Bahir Dar kä Ethiopia, ɛ jɛn gua̱a̱th nan gɔ̱r tha̱a̱ŋ gaat Nuɛr thi̱n, ce̱t mi ŋäc kɔn te gaat kɔn ti kɛ rɛy duel gɔ̱r ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö tëëkɛ ko̱r mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk thi̱n. Kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw pay wä cu mɛn pan ca airport yuan mac ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ Fano, ci kɛn kumɛ mi la kumɛ Ethiopia, ci kɛn yuan mac. Ɛn Fano kɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ Amara, kiɛ dee ni kɛn kɛ ji̱ Amara. Ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk kä ca kɛ yuɔth jɔk ca lat nɔ. Ci kɛn ɣɔn ɛn ɣöö dee kɛ tiaari nhial ɛn dan ti rɛy wec kä Bahir Dar ce̱tkɛ mëë ca liŋ ɛn ɣöö ca ri nhial ca ka̱p cuɔ̱ŋ ɣöö ci kɛn jäl ci kɛn ɣöö rɛy wec kä Bahir Dar, kä Bole International Airport, ca Bahir Dar Airport ca jɛ gɛk kɛ kui̱ riŋ tin kɔn tuɔɔk thi̱n ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ca kɛ yuɔth jɔk kɛ airport, kɛ airport gaŋ kɛ jɛ ɛ kumɛ Ethiopia kä mi ti dit. Ɛn kumɛ Ethiopia cɛ te ko̱r kɛ nɛy ti cɔal kɛ Fano kɛ kɔr pɛth ni ɛn tämɛ kä nyiny kɛ bä kɛ kumɛ cɔal kɛ OLF. OLF ɛ kumɛ mi ruac kɛ Oromia. Cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci kɛn ji̱ Fano kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn cɔal kɛ ɛn ɣöö kɛ OLF ni cikɛ ti kɛ liŋ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ɛn ko̱r danɔ tuɔɔk rɛy wec thɔŋ mi kä Bahir Dar, kam kumɛ kɛnɛ Amara. Ce̱tkɛ mɛn ca jɛ liŋ, ci ko̱r cɛ tuɔɔk ci kɛn ɣɔn ɣöö dee kɛn airport kiɛ gua̱a̱th tiaari nhial dee kɛn ɛ ka̱n duundɛ ɣöö ca kɛ yuɔth jɔk kɛ lat danɔ ca latdɛ. Kä Amara kä Gondɛr bä ti ko̱r tëë thi̱n ɛn gua̱th mi kam kumɛ kɛnɛ kumɛ Amara, ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Mɛn kualɛ nuŋ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ dee gaat duël gɔ̱rä diaal tin te ɛn wi̱ni dee kɛ ti̱i̱t kiɛ dee kɛ la̱r lɛr kɛ ɣöö mi tëëkɛ gat mi ŋot duël gɔ̱rä kɛnɛ ber lɔ̱ŋä kiɛ kɛnɛ wä lɔ̱ŋä rɛy wec kä Ethiopia. Dee jɛ la̱r lɛr ɣöö derɛ rɔɔdɛ ti̱i̱t kɛ rik tin kɔn tuɔɔk ɛn wi̱ni. Kɛ kui̱ ko̱r danɔ tuɔɔk, kɛ ɣöö kua̱c kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ dan kiɛ cäŋ danɔ bɛ thuɔ̱k kɛ jɛ kiɛ ba yuɔth jɔk nɛy. Ko̱ŋ ko̱r ɛmɛ ŋot ɛn tämɛ wëë kɛ wä nhiam, ce̱tkɛ mi liŋ yɛnɛ. Gaat duël gɔ̱rä diaal dee kɛ la̱r lɛr kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn ti̱i̱t, kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci raan cɛ buɔt cɛ dee go̱o̱r derɛ jɛ jek. Mi ɛ ram mi te kä Bahir Dar University go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ gatdɛ derɛ jɛ yɔ̱t kä kiɛ derɛ jɛ la̱r lɛr kä mi naan lɛr rɔɔdɛ. Kɛn gaat duël gɔ̱rä diaal bä dee kɛn ɛ go̱o̱r dee kɛ ruac bä kɛn ɛ kiɛn ɛn kɔn tin te rɛy wec ɛn thɔŋ mi kä Bahir Dar kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ ɛn wi̱ni. Kɛ cäŋ ɛ danɔ dɔ̱ŋ dee kɛ loc duël gɔ̱rä kɛ jɛ. Kä mi tëëkɛ ram mi ci duɔth ɛn thɔŋ mi dɔ̱ŋ lɔ̱ŋ ɛ kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ɛn gɔ̱r kä Bahir Dar kiɛ kä university kä Ethiopia ca moc ni kɛ kɛ pɛth rɛw bikɛ ti kɛ pɛth da̱ŋ rɛw bikɛ kulɛ loc jɔk. Mi tëë ram mi ci cu duɔth ɛn thɔŋ mi kɛ kui̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ lɔ lɔ̱ŋ bä kɛ kɛn pɛth da̱ŋ rɛw tɔ̱ dee jɛ go̱r dee jɛ ŋa̱c ɣöö tɔ wëë dikɛ jɛ gua̱th mi, kiɛ riɛkɛ dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Bahir Dar. Dee kɔn ɛ kɔn ɛ thɔŋ mi dee kɔn kɛ la̱r lɛr kiɛ dee kɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p dan lɛr rɔɔdɛ jɛ. Rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Bahir Dar ca lat ɣöö ci Fano cɛ coth rɛy thi̱n wa ci ko̱r ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱r thi̱n ɛn gua̱th mi. Ɛ nyɔk, kä gua̱th wä kä Adama ca lat bän ɣöö ca ko̱r tuɔɔk thi̱n, ɛ Ɣɔnik, kiɛ ni cɔal kɛ OLF, OLF ɛ kumɛ Oromia mi ti dɔɔr. Ca lat ɣöö te kamdɛ kɛ kilomita ti cuɔp kɛ 60, bi kulɛ wä rɛy wec kä Adama, alo nanɛ kä Adama gua̱thɛ dan ɛn cikɛ mac kɛn yɔ̱t thi̱n. Ca lat ɣöö bä dee naath bä dee kɛ rɔ̱diɛn ti̱i̱t bä kɛ rik tin kɔn tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia. Nɛy diaal kɔn te kä Ethiopia dee kɛn ruac ɛmɛ dee kɛn liŋ ɣöö ruac mi tëëdi kiɛ ŋu mi dee kɛn lɛl kɛ kui̱dɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ko̱r wëë kɛ wä ni wen ɛn ko̱r ɛ danɔ tuɔɔk kä Amara ni wen ca jɛ liŋ kɛ gɔaa ŋu lɛr rɔɔdɛ mɔ ɛn tämɛ cɛ wä guäthdɛ, ce̱tkɛ liŋ ɛ dan liŋ kä jɛ. Dee naath dee kɛ rɔ̱diɛn yi̱k tit kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn la̱r lɛr ɣöö ci ko̱r ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ la̱r rɛy wec kä Ethiopia kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee naath rɔ gaŋ. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr dan di thi̱n, ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk rɛy wec rɛ̈ɛ̈k kä Bahir Dar, duŋni ɣöö kua̱lɛ kui̱c ɣöö mi ŋot thi̱n ɛn tämɛ kiɛ cɛ ŋot thi̱n duŋni ɣöö kɛn cop kä airport kiɛ kä tiaari nhiali kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ ka̱n ca lat ɣöö ci kumɛ Ethiopia cɛ kɛ yuɔth jɔk. Nɔmɔ mi ca lat. Jɛ lɛr dan di yɛn go̱r di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ duŋni ɣöö Bahir Dar ca lat ɣöö jɛn tëëkɛ kɛ police station ti cuɔkɛ bä ŋuan ti ca ka̱n ɛ nɛy ti kɔn ti la Fano. Cikɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ kä media ni kiɛn. Ku kɔn ɛ go̱r ɣöö dee nɛ kɔn diaal kɔn ti kä university ni dee kɛ rɔɔdiɛn tiet kiɛ dee kɛn ŋäc mi gɔaa dee kɛn ɛ ŋa̱c ɛ mi daan lɛ rɔɔdɛn wi̱ni. Kɛ kui̱ locdiɛn duël gɔ̱rä kɛnɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ mi tëëkɛ ram mi tëë wi̱ni mi kɛn ben kiɛ kɛn wä lɔ̱ŋä. Dee jɛ yɔ̱rä kä kiɛ dee gua̱thdan tëë thi̱n bä dee jɛ ŋa̱c. Nɛmɛ jɛ lɛrdan dee yɛn go̱r yɛn liŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi jɛ luath kɛ banɛ lɛr kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wi̱c kä Ethiopia kɛ kui̱ malɛ min go̱rkɛ dee ben thi̱n kɛnɛ ko̱rdan lɛr rɔɔdɛ thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Dee jɛ cu ŋa̱c. Dee na rɔ̱diɛn cu tit. Nɛmɔ ɛ jɛn dan ɛn ca lat ɛn ɣöö ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk ɛn wi̱ni kä ca lat ɣöö ca kä yuɔth jɔk ɛ kumɛ Ethiopia. Nɛmɛ jɛ lɛ dan yɛn liŋɛ jɛn gua̱a̱th mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ go̱r bi nyuan ɛ kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.